pas une mini truite, moi. Mais non, mais il y en a une qui allait sauter dessus, c'est bien. Une toute petite. Pas de petit poisson, mais... Elle y est. Non, non, gros, elle m'a coupé, je crois. Je crois qu'elle m'a coupé, je suis pas sûr. Mais parce qu'il n'y avait pas besoin, il y avait pas lieu de faire rime, mais je vais passer et puis je vais la faire, c'est bon, regarde. Si elle veut. Hop, regarde donc. 3. Hop, hop, hop. Et voilà, point, hop. Et hop, puis voilà, bah décroché. Puis bah j'ai toujours mon petit ballon. Attendez. J'aime bien comme elle court après. Ça me fait rire. Ah, l'autre coup, on est pris un canard. Enfin, Dieu sans le tour. Elle est dessus. Non, pas vu. Non, non, il y a eu un refus. Il y a eu peut-être un petit défaut. Ah là. 1, 2, 3. Non, ça ne va pas. Ouais, mais c'est 25, comme d'habitude. 25. 25 mètres. J'y crois pas. Non, ça va, c'est le petit spontan. Oh, qu'est-ce qu'il nous a fait, toi? Il est pris un peu de partout. Ah, parce que tu sais qu'il va à la carte demain. Ouais, ouais. Ah bah, j'ai jamais arrivé à décrocher ce go. Non, mais c'est une peu trop. Ouais, tu vas. Non, tout seul. Avec l'aide de la GoPro. Ah non! Ouais. Non, non, ça va. Honnêtement, je vais être honnête, ça va. Non, non, le ballon est parti. Il est sauté. Non, non, il doit être au fond de l'eau, mais bon, il va se dégrader. Bon, les 5, hein. Ah, je sais pas ce que j'ai une perruque. Puis ma sol se déroule mal, je sais pas ce qui se passe.
pas au bord, je suis pas au ras de l'eau, c'est peut-être pour ça. Toi, c'est où? Oh, ça dépensait quoi aussi? Ça dépensait quoi? Non, au streamer, ça marche pareil, mais bon. Oui. Oui, parce que c'est pas. C'est comme une mouche, mais c'est une mouche plante, c'est comme un leurre. Mais ça marche pareil. Ouais, moi aussi je l'ai fait, j'ai tout pour faire. Ouais, ouais. Ah, mais moi ça fait 2 3 ans que j'en fais là. Mais moi ça apprend. Ah ouais? Ouais. Mm. Ouais, bah oui. Oh, 3 majestueux tape. Très bien que je prends un braco. Oh non, braquer comme ça. Oh, viens, viens, Paul. Viens ici, là, putain. Tu me fais chier. Regarde. Je me demande ce qu'elle en veut pas, ce putain. Eh, nique ta mère, la salope. Mais parce qu'il y a une truc juste ici, mais si je veux, je peux l'envoyer là-bas. Hein. Putain, refus. Saleté de pute. Bon, moi je vais passer derrière la ligne. Hein. Ouais, je viens de voir ça. Putain, j'y arrive plus. Mais si, toi tu les vois pas, mais moi je les vois. C'est des poissons transparents. Putain, saleté de bestiole. Ah
Ah gros c'est bon, ça m'a gavé là, j'arrive pas à lancer ma putain de swap PD. J'arrive pas à l'acheter. Ouais c'est bien.